Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Ceria Bersama. Halo, jadi kita akan memulai gamenya bermain Crash Simulator. Kita mulai. Bentar guys, kita akan ganti mode dulu guys ya. Ganti mode guys. Seru banget ini. Coba kita akan mulai guys. Stop. Kok bisa hancur ini? Gak tahu pokoknya sampai ya. Continue, nggak apa-apa pokoknya sampai ya. Skip. Udah baling-baling ini. Lihat mana guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa guys, kita bisa. Bisa. Lolos guys, tinggal kita Fatality. keren. Boleh. Ini gampang guys, cuma gini doang. Pelan-pelan Pak Sopir. Pelan-pelan Pak Sopir. Wih. Bisa ini guys. Aduh, meninggoy ini guys, Retri. Langsung guys. Fatality. Oke, lanjut kita akan bermain juga. Pelan-pelan guys, belum apa-apa wis rusak guys. Kita ini gak usah digas, biarin aja, gak usah digas, udah kencang ini. Ayo bisa, kurang dikit lagi. Tak fatality guys.
Langsung skip aja guys, ganti mobil kita ya, bagus banget ya, RGB guys layarnya guys. Kuat ya. Meninggal. Setuju guys. Pisang jadi oleng pelan-pelan aja guys ya, kasih tikus guys. Mobil guys, ganti mobil kita. Kita beli mobil yang bagus guys ya. Kalau setan ini anteng guys. Kenapa baru rusak guys? Sulit banget guys jalannya guys. Bentar lagi checkpoint. Sekarang guys, astagfirullah, ini gak digas ini.
Main. Ya, nggak cek poin.